วัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ te chehˇ le g'a gaˬ chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ gaˬ la-oˬ mehˍ le. A cehˉ laˬ na e ve le. A lo a ma kaꞈ te a maˇ taˇ mvuhˇ hpeuꞈ e ve le. A ma kaꞈ te a maˇ taˇ mvuhˇ hpeuꞈ e heˍ laˇ ve le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ hk'aˬ hk'e naˍ k'ai jaˇ nyi le. ทำไมมืดอย่างนี้เนาะ Yaꞈ puiˉ mehˍ naˆ hoꞈ jaˇ le. Cuˇ a miˬ teˇ maˇ ca k'awꞈ hpeuꞈ yaˇ hk'e. Le a ciˉ naˆ hoꞈ jaˇ hk'e le k'ai, teˇ pawˆ leh awˬ g'euˆ ciˉ ba laˇ-oˬ law le. Yaꞈ sheh naˆ hoꞈ jaˇ ve hk'e le k'ai laˇ ve le, teˇ pawˆ a ciˉ nyi sha laˇ mawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ aꞈ kehˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ-oˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ shaꞈ ca hkaˇ bon. Naˆ hoꞈ jaˇ hk'e le. Shu maˇ mawˬ k'o g'aˇ hteꞈ te laˬ-oˬ le. Teˇ hkui law sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui chehˇ tawˆ laˇ shaˍ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ga k'oˆ keu laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˆ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ ceˇ mehˍ, haw jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ ve mehˍ le. Eˬ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ-oˬ. Eˬ, lawˇ a ve mehˍ ceˇ yoˬ laˇ. Teˇ hkui law sheˍ le. Le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ chehˇ piˇ a shaˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Nawˬ hui geh awˬ haw jaˇ laˇ, ngaˬ geh awˬ haw jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw jaˇ. Ca k'oˆ kuiˬ a cawˬ le haw ve k'oˆ ve lehˬ, ได้ยินชัดเจนค่ะ ceˇ, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Haw jaˇ le, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ cuˬ taˆ peuˬ a ve mehˍ le. Haw jaˇ. Haw jaˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le, haw jaˇ jaˇ ve yoˬ. Le chaw paˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ daꞈ mehˍ le, nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Caˇ peuˬ dawˇ peuˬ leh naˍ, hk'e k'ai leh naˍ le, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Ngaˬ ve naˆ hk'aoˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaꞈ chehˇ a kaꞈ le, naˆ hk'aoˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaꞈ chehˇ a kaꞈ sa taˇ feu laˇ sheˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ geh mui a leh awˬ hk'e awˬ chawˇ te daꞈ k'ai tuˬ taˇ leuˇ le. Hk'e k'o gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ hk'a dehꞈ te laˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le saꞈ ca hkaˇ bon a, 155 g'aˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ laˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ laˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ a ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daniel Road k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ ceˇ yoˬ le. Le G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˬ la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ caˇ chehˇ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e teˇ geh mui k'ai leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve mehˍ saꞈ ca hkaˇ bon a, teˇ mvuhˇ teˇ peu-eˬ hk'e le, teˇ hkui teˇ kaꞈ suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ lawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ lawn peu loꞈ la k'o nyi awˬ haˉ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ heˆ ceˇ. Maˇ heˆ k'o ไลฟ์สด te a ve video ไลฟ์ maˍ cawˬ leh hk'aˬ ve awˬ piˍ hk'aˬ ve awˬ suhˉ naꞈ yawˇ hui fuiˍ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi le. Yaꞈ nyi 3 ha pa maˇ 10 ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ 10 nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma nyi le saꞈ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi. Ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ a suhˉ k'oˆ a ve kaꞈ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ nyi 22 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ รายการ lehˬ le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le. Ngaˬ hui teˇ haˉ le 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 awˬ hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Aˉ nyi htaˇ awˬ g'aˆ nyi yaꞈ nyi awˬ hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ g'aˆ nyi yoˬ. Aˉ nyi g'aˆ nyi le, g'aˆ nyi k'o hpuiˇ nyi le. Maˇ cawˬ ve nawˬ ve chaw maˇ heˆ, cawˬ ve law yoˬ yoˬ. Le aˉ nyi htaˇ g'aˆ nyi yaꞈ nyi hpuiˇ nyi. Cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ mehˍ le. Aˉ nyi g'aˆ nyi k'oˆ yaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te k'ai chehˇ ve le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ naˉ Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve law k'o le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment te leh ngaˬ huiˉ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ le, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le, peuˬ taˉ k'o le teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn le, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le, haꞈ shaˉ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve le, chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve le maꞈ lonˉ kuiˆ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e mawˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ naˉ yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ le heuˆ la ve lehˬ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve le hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve chi ve awˬ lawn kaꞈ le, aˬ teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve บัตรคนจน hk'aˬ htaˇ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ ve le le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ loˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ peu te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le saˍ ca hkaˇ bon. Awˬ lawˉ peu te lawˬ lehˬ le yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh awˬ haw jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve chaw aˬ laˬ hk'e 39 องศา hk'a gaˬ kaꞈ taˆ gaˬ ve ceˇ yaꞈ nyi le saˍ ca hkaˇ bon. Haw jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ lehˬ maˇ cawˬ maˇ awˬ lawn le. Awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 20 30 เปอร์เซ็นต์ cawˬ awˬ lawn le awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ loꞈ la leh, g'aˇ hteꞈ guˇ chuˇ guˇ hkehˆ k'ai chehˇ law saˍ ca hkaˇ bon. Mvuhˇ cha tsuhꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le haw jaˇ mvuhˇ cha tsuhꞈ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ fiˍ ve. Hk'e k'o le ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, guˇ chuˇ guˇ hkehˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ teˇ nyi maˇ g'a caˇ kaꞈ hpehꞈ a e leh. Hk'e k'o iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Iˉ kaˆ chaw, chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ nyi nyi sheˍ le saˍ ca hkaˇ bon hk'aˬ hk'e law le. Yaꞈ nyi chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le, mvuhˇ lawꞈ k'aw taˇ vaˇ htaˇ lo k'o le, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaˬ law k'o hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve law le, 10 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ taˍ ve law le. 10 เปอร์เซ็นต์ hk'e hoˆ beh taˍ ve awˬ te chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ leh จังหวัดตาก เพชรบูรณ์ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ จังหวัด awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e teˇ kaˬ teˇ ti law k'o hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ i jaˇ ve yoˬ. I jaˇ ve, 10 เปอร์เซ็นต์ hk'e ceh le. Yaꞈ nyi kaꞈ le haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve chaw 34 taˍ leh 38 องศา hk'a gaˬ taˆ chehˇ law le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le saˍ ca hkaˇ bon a, 15 nyi leh 16 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ ehˉ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ le, 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ kaˬ teˇ ti lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e a heꞈ le, teˇ suhˉ mvuhˇ cha chiˆ leh haw kaꞈ teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ k'o le. Mvuhˇ yeˬ ce laˬ k'o daꞈ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ vaˇ suhˍ laˬ laˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te ve le. Jawꞈ baˬ peuˬ k'o hk'e nehˉ hk'awꞈ k'o meuꞈ jehˇ la ve naˉ. Iˉ shiˍ miˬ le, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ ehˉ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la chehˇ awˬ le chi chi nehˬ le, maˇ moˍ shiˍ maˇ k'oˆ le, la yaˇ suhˍ avocado kaꞈ le, a lo awˬ viˉ viˉ jaˇ cawˬ hk'awꞈ saˍ ca hkaˇ bon. Awˬ viˉ awˬ viˉ daꞈ jaˇ mehˍ le hk'e te leh awˬ hk'e awˬ suhˍ hk'aˬ nyiˇ suhˍ nawˉ a tuˬ naˉ suhˍ le. Le k'o, ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ dawˇ law ve le. Le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˍ g'a shaˉ haw le, hk'a bvuhˆ g'a caˇ leh caˇ maˇ peuˬ k'o g'a shaˉ haw tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve mehˍ le. Ngaˬ hui meuꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, meuꞈ caˇ paˍ teˇ k'awꞈ hk'e caˇ ve teˇ awˬ chi ma ma maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh g'a hawˉ caˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ daꞈ daꞈ g'a hawˉ caˇ tuˬ ve naˉ. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui a laˇ kaꞈ hk'a cawˬ ve le, a laˇ cawˬ ve mehˍ le. K'o, hawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ a laˇ kaꞈ g'a awˬ puiˉ g'a hk'awꞈ leh hk'e awˬ mehꞈ kaꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ law ve pa taw le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o saˍ ca hkaˇ bon a, a naˍ naˍ beuˬ lonˉ COVID chi kaꞈ hkehˇ la leh le chaw leh awˬ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ naˍ jaˇ laˇ ve chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o naˉ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ te leh maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ te leh Htaiˇ miˬguiˬ le, iˉ shiˍ g'awˬ k'ai tuˬ kaꞈ sha jaˇ oˬ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o le Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า gaˬ la oˬ le. Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ te laˇ leh Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ naˉ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o iˉ shiˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ suꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ kaꞈ le saˍ ca hkaˇ bon a, mawˇ la k'o iˉ shiˍ teˇ hpaˍ caˇ gaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Saˍ teˇ maˇ caˇ gaˇ awˬ lawn ceˇ le iˉ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e chaw chaw lehˬ le, kehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ caˇ gaˇ ve law ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ le naˆ tsuhˇ maˇ keu taˍ ve, saˉ hkeh mi maˇ cawˬ ve le iˉ shiˍ maˇ shiˍ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve law k'o kaꞈ, caˇ kaꞈ caˇ sawˇ leh le, mawꞈ k'aw kaꞈ mehˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma kaꞈ k'awꞈ sha ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o caˇ k'o awˬ g'aˇ g'a yuˬ hehˉ dawˇ k'o le. Nyi ma kaꞈ k'awꞈ sha laˇ k'o, awˬ hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'ai ve le. Eˬ le, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ eˬ le, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ le, hawˬ chi hawˬ moˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˉ bon aˬ, mvuhˇ cha chiˇ leh haw jaˇ laˇ k'o le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ le, eˬ le, hk'aˬ gaˬ leh, mvuhˇ cha chiˇ ve gaˬ awˬ lawn le. Mvuhˇ cha chiˇ ve awˬ yanˇ k'o, mvuhˇ cha chiˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ law k'o le, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve kawˆ tuˬ ve teˇ a naˍ cawˬ law mehˍ saˍ caˬ hkaˉ bon. Mvuhˇ cha chiˇ jaˇ leuˉ jaˇ law k'o le, chaw mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ meh naˉ le, hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ k'o le, โรค heat stroke ceˇ. Mvuhˇ cha chiˇ jaˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ to mawˇ e ve naˉ maˇ nawˇ maˇ hteh te leh, paiˍ e ve le. Hk'e k'o, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve, mawˇ e ve naˉ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ cha k'awꞈ kawꞈ ti awˬ kanˉ g'a te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, iˉ kaˆ teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ laˬ hkehˇ hk'e dawꞈ k'oˆ naˉ, i jaˇ ve kaꞈ, hiˉ laˬ hkehˇ k'oˆ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ kanˉ k'awꞈ te a laˇ k'o hk'e teˇ chi laˬ hkehˇ awˬ hk'oˆ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ hk'aw ceh chehˇ kaꞈ le, aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ hk'aw ceh chehˇ leh awˬ hk'e kanˉ maˇ te caˇ kaꞈ, chi nyi tcuhˉ awˬ hk'e kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ sheˍ law k'o kaꞈ, i ve kaꞈ hiˉ hkehˇ awˬ hk'oˆ g'a dawˬ piˇ maˇ heˆ law k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ jawˬ g'a ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ dawˬ te piˇ nyi mawꞈ k'aw kaꞈ guˇ hkehˇ te laˇ ve le. Oˇ hk'e mawꞈ k'aw guˇ hkehˇ ve, mawꞈ k'aw guˇ hkehˇ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ nawˬ oˇ awˬ baˬ k'awꞈ tawˆ leh mvuhˇ cha k'awꞈ k'aw a law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e neˇ hui awˬ to hk'aw iˉ kaˆ maˇ lawꞈ laˇ k'o le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ paˍ baˬ e la k'o tehꞈ k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e hpehꞈ la ceˇ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le saˍ caˬ hkaˉ bon aˬ, chaw yaˇ chi haw jaˇ ve awˬ shaˉ le. Haw jaˇ ve awˬ shaˉ chi ngaˬ hui haw laˇ k'o kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ma awˬ hk'aw cawˬ ve ceˇ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'aw maˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ mvuh chi awˬ hk'aw hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw awˬ shaˉ haw jaˇ leh kuiˬ maˇ tawˆ la leh haw ve awˬ shaˉ chi maˇ tawˆ la ve chi kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le haw ve awˬ shaˉ awˬ to hk'aw cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ, awˬ chi awˬ shaˉ chi hk'e gaˬ laˇ k'o, awˬ hk'aw ve awˬ shaˉ haw jaˇ. Hk'e k'o le teˇ hpaˍ k'o kuiˬ maˇ tawˆ ve chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Le haw jaˇ kaꞈ kuiˬ maˇ tawˆ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ, aˬ ma te leh k'o nyi ma viˆ jaˇ e la ve ceˇ. Awˬ shaˉ haw jaˇ e k'o le hk'e k'o, awˬ shaˉ awˬ hk'aw hk'a jehˇ shaꞈ keu a ve hk'e k'ai ve naˉ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ loꞈ e a laˇ k'o le, shaꞈ keu a laˇ law k'o awˬ shaˉ shaꞈ keu la awˬ shaˉ shiˍ g'a tawˆ e ve, caˇ keu a laˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tawˆ la. Oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ naˉ hk'e k'o ngaˬ hui haw jaˇ law k'o kaꞈ awˬ shaˉ chi kaꞈ g'a tawˆ la cawˇ ve maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'aw ehˉ cawˬ ve le chi, awˬ hk'aw k'o, htaiˇ hkawˇ k'o รูขุมขน k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ mvuh tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ htaˇ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te la k'o mvuhˇ cha chiˇ a laˇ maˇ k'oˆ kaꞈ, chi kuiˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a shuˍ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'e kuiˬ maˇ tawˆ ceˇ mehˍ. Oˇ hk'e law k'o, oˇ hk'e yawˇ k'oˆ a ve awˬ hk'e neˇ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te k'oˆ taˍ ve le. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ kiˇ ehˍ awˬ shaꞈ neˉ lawˬ lawˬ oˇ hk'e taˇ te veuꞈ ceˇ le. Haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, paˇ lehˬ k'awˇ lehˬ ve te veuꞈ ceˇ. Maˇ heˆ k'o chaw yaˇ chaw le, aˉ poꞈ kiˇ ehˍ ve hk'e te kiˇ ehˍ ve awˬ shaꞈ hk'a dawꞈ e ve kiˇ jaˇ hk'e te veuꞈ law k'o kaꞈ le, awˬ suhˍ chi k'ai maˇ gaˬ leh awˬ shaˉ awˬ hk'aw haw ve awˬ shaˉ awˬ mvuh hpawˇ le, hk'a dehꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ve ceˇ saˍ caˬ hkaˉ bon. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ ca veuꞈ hk'e k'o yehˬ awˬ kiˇ liˇ ba te leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ le, a lo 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 lo, k'oˆ a kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Yawˇ a loˍ cawˇ a ve k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, nawˬ taˇ ca hkawehˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve a naˉ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le paˇ jaˇ leuˉ jaˇ k'o kaꞈ le shu mehˆ hkawehˉ la ve naˉ le cawˇ leh te veuꞈ le. Paˇ jaˇ maˇ heˆ, yawˇ aˉ poꞈ kiˇ jaˇ ve laˇ. Laˇ luˇ k'oˆ ve ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ k'o le, yawˇ k'o daꞈ jaˇ te a naˉ hk'e kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ nyi nyi k'o nyi lu maˇ diˬ ve le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o nyi hpfuhˆ ve le, nyi lu maˇ diˬ ve le. Hk'e k'o chaw mawˇ k'awꞈ k'oˆ ve le, aˬ ma te leh veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ peuˬ hpa maˇ lawꞈ ve leh kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le. Le, hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawꞈ k'oˆ lawˬ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ le, k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ ve paˇ lehˬ ve veuꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Chehˇ sha lawˬ lawˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le taˇ vaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ le tzuhˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hawˉ kaꞈ taˇ dawˬ k'oˆ law mehˍ saˍ caˬ hkaˉ bon. Tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e mvuhˇ cha chiˆ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, tzuhˬ dawˬ biˇ dawˬ leh awˬ hk'e le, ทุเรียน hk'a geh taˇ caˇ lawˬ mehˍ le. Chi maˇ haw daꞈ maˇ te leh k'o, tzuhˬ ve awˬ shaˉ kaꞈ haw ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ทุเรียน k'awꞈ caˇ ve, ทุเรียน chi kaꞈ chiˆ jaˇ ve, haw jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh nawˬ hui hk'a geh te k'o awˬ hk'e, maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ hk'aw lo hk'eun baiˬ la k'o le, suh la ve k'o chehˇ ve naˉ, paˍ baiˬ la ve k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e te piˍ pa ve awˬ hk'aw lo neˇ hui awˬ to kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'a piˍ pa k'ai ve le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ htu lehˬ veuꞈ k'oˆ ve le. Kaˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, yaꞈ hk'aˇ haw ve awˬ yanˇ k'o paˇ lehˬ k'awˇ lehˬ ve veuꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh neˇ hui awˬ to kaꞈ g'a piˍ pa k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ gaˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o aˉ poꞈ laꞈ teˇ chi suhˉ veuꞈ a ve, awˬ hkiˇ te a ve naˉ. Hk'e k'o haw jaˇ ve awˬ yanˇ k'o laꞈ teˇ chi suhˉ k'awꞈ ve leh oˉ k'oˍ hk'awˆ tuˬ kaꞈ k'awꞈ te ve nawˬ k'oˆ le, aˉ poꞈ awˬ ma k'oˆ ve naˉ, suhˉ huˆ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ kaˇ jaw le, yaˇ nehˬ ve naˉ. Yaˇ nehˬ oˇ hk'e k'awꞈ te veuꞈ ve le, aˉ poꞈ chi htu htu ve laꞈ teˇ chi suhˉ suhˉ te oˉ k'oˍ kaꞈ hk'awˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ ve suhˉ huˆ k'oˆ ve ce oˇ hk'e ve k'awꞈ veuꞈ toˇ ve le. Ngaˬ hui ce yawˇ ceh k'awꞈ mawˬ a kaꞈ suh la ve yoˬ naˉ. Le haw ve le. Awˬ ta naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh piˍ pa k'ai ve awˬ hk'aw lo le neˇ hui awˬ to kaꞈ g'a piˍ pa k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a le a lo lo, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ law mehˍ yaꞈ nyi le. Maˇ awˬ ve chaw RT-PCR hpawˇ chaw tcuhˉ caꞈ maˇ tehˆ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui chaw maˇ awˬ ve ATK hpawˇ teˇ k'awꞈ tehˆ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o RT-PCR hpawˇ caˇ laˇ chaw i k'ai ve yoˬ. A ma te leh k'o tcuhˉ caꞈ maˇ tehˆ oˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le, oˇ ve tehˆ ve chi hk'e awˬ moˍ lonˉ g'a te tehˆ ve la k'oˆ ma. RT-PCR tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e k'o a ma te leh k'oˆ k'o yawˇ naˆ tsuhˇ awˬ g'uiˬ chi teˇ pawˆ hpeuꞈ tawˆ laˇ k'o hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ oˇ hk'e g'a yehˇ ve maˇ yehˇ peuˬ law k'o maˇ k'awꞈ daꞈ e ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve ATK chi k'o teˇ pawˆ pon teˇ pawˆ naˉ yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ yawˇ nga e kaꞈ nga e ve le. Nga e kaꞈ nga e law k'o awˬ hk'e oˇ ve te ve naˉ, nga e kaꞈ nga e k'o awˬ hk'e a shu yawˇ mawˇ yawˇ vuiˬ yehˇ ve oˇ hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o vaiˇ kaꞈ vaiˇ ve, teˇ hkui teˇ kaꞈ tehˆ g'a ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui PCR tehˆ ve chi awˬ hk'e a ciˉ k'awꞈ i k'ai ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te taˍ ve le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ le, โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi PCR chi awˬ hk'e, PCR ceh tiˉ law k'o awˬ hk'e 22,900 leh awˬ hk'e 84 g'aˇ cawˬ ve law le. 22,984 g'aˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo chi 47 g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le, 47 g'aˇ. Hk'e te leh a, chi hk'awꞈ paˉ ve hk'a peu-eˬ ca k'awꞈ nyi law k'o awˬ hk'e, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 8888 leh awˬ hk'e 422 g'aˇ gaˬ law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo. A nyi hk'awꞈ htaˇ ve awˬ paˇ law k'o shehˆ laˬ teˇ shehˉ teˇ meunˍ teˇ hinˉ leh awˬ hk'e 857 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ yaꞈ nyi 74 g'aˇ cawˬ ve law. Nyi nyi leh awˬ hk'e k'awꞈ taˆ la maˇ ve a shuˍ ve le 74 g'aˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ ve chaw suh ve โควิด te leh awˬ suh ve chi teˇ hinˉ leh awˬ hk'e 814 g'aˇ le. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ ve law k'o awˬ hk'e 23,512 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui laiˉ g'aˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e hk'aoˍ hk'aw tawˆ chehˇ ve naˉ, nawˬ hui Omicron k'oˆ ve chi awˬ hk'e geh nga leh awˬ hk'e chi ma ma maˇ naˍ ve pa taw nawˬ hui taˇ htaꞈ pehˆ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e a shaꞈ maˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e a naˍ hiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, naˆ chiˇ kaꞈ maˇ juˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, suh ve chaw chi teˇ moˍ law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui leh awˬ hk'e teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Oˇ hk'e dawˇ ve naˉ hk'e k'o, yaꞈ nyi a yaꞈ suhˉ teˇ suhˉ htaˇ suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui suhˍ daꞈ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ le, a pi ma teˇ g'aˇ yawˇ teˇ k'awꞈ a shaꞈ teˇ k'o maˇ oˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'ai k'oˆ ve k'oˆ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te yawˇ g'a laˇ ve le naˉ k'oˆ ve, yawˇ leuˇ e law le. Yawˇ awˬ hk'e peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve law le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo shu mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ naˆ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ oˇ ve suhˍ ca tehˆ laꞈ, ca juˆ tehˆ laꞈ k'oˆ leh yawˇ k'ai ve law. Hk'e te yawˇ k'ai leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ la ve, yawˇ kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ hk'a leh suhˉ ve k'oˆ ve mehˍ le. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'a leh tsuhˇ ve kaꞈ ca k'awꞈ g'a laˇ sheˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te chi pa taw leh awˬ hk'e a pi chi teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ a suh teˇ suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ kaꞈ leh yawˇ kaꞈ a shaꞈ g'a sho k'ai ve le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ g'a juˇ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le. Hk'e k'o Omicron chi kaꞈ maˇ naˍ jaˇ ve maˇ heˆ law le. Maˇ naˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ chaw suh ve awˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e chi teˇ hkui k'awꞈ taˆ la ve nawˬ nyi nyi le. Yaꞈ nyi kaꞈ 74 g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui suhˍ ve caˇ laˇ cehˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi a cuˇ yaꞈ yawˇ hui g'awˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ cehˬ ve naˉ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ATK hpawˇ a naˍ COVID tehˆ g'a ve 42,000 g'aˇ hpaˆ ceˇ le. Yaꞈ nyi ceˇ mehˍ le maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve a naˍ COVID taˍ. ATK hpawˇ ceh tiˉ ve 42,000. Hk'e k'o chaw hpawˇ PCR kaꞈ k'awꞈ suhˍ law k'o hk'e a laˬ 100,000 g'aˇ hk'e k'ai ve law mehˍ le. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ceˇ mehˍ le ATK hpawˇ tehˆ leh maˇ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw taˆ la ve a naˍ taˍ mawˬ ve taˍ leh le yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve naˉ yaꞈ nyi ceˇ le a naˍ COVID tehˆ g'a maˇ jaˇ ve naˉ ATK hpawˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 42,000 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ haˉ le le ngaˬ hui kaꞈ ประกาศ piˇ ve le. Chi ve awˬ shaˍ caˬ hkaˉ bon ATK le. ATK leh oˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ pawˆ ve k'oˆ ve law le 42,000 g'aˇ hpaˆ naˉ le yaꞈ nyi le maˇ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ piˇ ve a, nawˬ hui hk'a lehˬ faꞈ mehˍ k'oˆ le. Mawꞈ k'aw hpa hk'a lehˬ beh le. Mask hk'a lehˬ keu, laꞈ sheh hk'a lehˬ chiˆ, แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ yuˬ toˆ a leh yehˇ toˆ k'ai k'oˆ piˇ ve chi hk'a lehˬ k'oˆ piˇ ve chi, ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ dawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui k'aw lawˉ k'awꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ kaˬ le le kaꞈ caw zuhˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e taˇ leuˇ piˇ le, taˇ leuˇ piˇ. Ngaˬ hui awˬ baˬ k'ai law k'o awˬ hk'e te ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ ca hpehꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa beh ve chi yuˬ baˬ ve chi kaꞈ teˇ maˬ laˬ ve law k'oˆ ve, chi yuˬ baˬ ve chi kaꞈ le hk'e k'o teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve a laꞈ sheh ca htawˇ heuˆ e ve le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui a pi ma teˇ g'aˇ chaw ngaˬ k'awꞈ na g'a ve chaw yawˇ chaw oˇ hk'e ca mui a law k'o miˬ chaˇ suh ca soˆ leh le, teˇ pawˆ pawehˇ k'o naˍ hk'awˇ tzuhˆ leh hk'e chaw hpa kaꞈ hk'e te leh a yehˇ ca gaˇ oˇ hk'e te a te leh loꞈ la ve hehˉ tehꞈ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laꞈ sheh chi awˬ hk'e teˇ kaˬ kaˬ ca gaˇ awˬ lawn k'o แอลกอฮอล์ teˇ pawˆ teˇ soˆ tsuhꞈ le. Hk'e k'o hk'e hpa yuˬ baˬ ve chi kaꞈ awˬ baˬ paˇ ve teˇ pawˆ teˇ coꞈ a leh le, awˬ baˬ paˇ ve k'o awˬ hk'aw htiˆ ka leh hk'e hk'a dehꞈ hpeh tcuh leh g'awˆ baˬ peuˬ k'o laꞈ sheh haˉ tsuhˇ iˉ kaˆ kaꞈ faˍ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ leh awˬ hk'awꞈ hk'aw naˍ ve chi hk'e te laˇ k'o kaꞈ le, ชุดตรวจ ATK yuˬ leh haꞈ tehꞈ nyi ceˇ mehˍ le. Hk'awꞈ hk'aw naˍ ve chi kaꞈ nyi nyi teˇ htaˇ chi ve chi hk'awꞈ hk'aw naˍ ve hk'e ce k'ai law ma. Hk'awꞈ hk'aw naˍ leh hk'e tcuhˍ oˇ ve tcuhˉ tcuhˉ tcuhˍ ve le oˇ hk'e ce. Hk'e k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ awˬ hk'aˇ gu a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ COVID chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le gaˬ la tuˬ ve suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo naˉ, a naˍ COVID hpehꞈ leh chaw suh ve le 0.1% awˬ leuˉ maˇ k'ai law k'o le a naˍ chi ve lehˬ le tcuhˍ yehˇ a naˍ teˇ a naˍ hk'e ceh te shawˍ leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ g'a law nyi sheˍ ve le, teˇ nyi pun teˇ nyi chaw naˬ leh suh ve เปอร์เซ็นต์ naˉ 0.1% chi awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˍ yehˇ a naˍ te naˍ ve teˇ a naˍ hk'e le te leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law nyi a ve naˉ le ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ taˍ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ te leh naˬ ve chaw teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ heh jaˇ leh k'awꞈ suh maˇ laˇ k'o, maˇ hpehꞈ k'ai g'a taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ kaꞈ le, maˇ naˬ jaˇ le, maˇ naˬ jaˇ leh maˇ suh maˇ ve law k'o naˉ, le tcuhˍ yehˇ teˇ a naˍ hk'e le te shawˍ leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o, taˍ chehˇ awˬ ve hk'e le k'oˆ k'o a naˍ tehˆ mawˬ law k'o, maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o naˆ tsuhˇ piˇ a leh aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ tcuh ve, chi hk'e te laˬ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi shehˆ ha pa, maˇ chi ha pa chi awˬ hk'aw lo taˍ laˬ awˬ ve naˉ le yaꞈ nyi kaꞈ 10 nyi gaˬ awˬ le. Caw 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 le. Caw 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 hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ, caw caw caw, เจอจ่ายจบ k'oˆ ve naˉ le. Htaiˇ hkawˇ k'o เจอจ่ายจบ ceˇ le. Laˇ hkawˇ k'oˆ law k'o tehˆ mawˬ law k'o hk'e naˆ tsuhˇ piˇ a, naˆ tsuhˇ piˇ a k'o peuˬ ve k'oˆ ve. Chi teˇ hkui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve le, a naˍ chi leh awˬ tawˇ pa haˉ te leh 1000 g'aˇ naˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ suh ve cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ g'a nyi heꞈ ve ceˇ le, teˇ hinˉ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh naˬ ve hehˇ ve hpawˇ le, tcuhˬ yehˇ naˬ ve hk'e ceh, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ ve hk'e ceh te naˬ ve law k'o le, chi ve kaꞈ teˇ yaꞈ nyi tuˬ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ leh chi hk'e ceh te naˬ ve law k'o le, teˇ hk'awꞈ po teˇ hk'awꞈ naˉ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ htaꞈ ngaˬ hui faˍ ve naˆ tsuhˇ vaˆ siˆ juˇ a ve hk'a shuˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o a naˬ COVID naˆ tsuhˇ vaˆ siˆ kaꞈ oˇ hk'e te juˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ htawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taw piˇ chehˇ ve naˉ le, a ciˉ naˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o naˆ tsuhˇ taw piˇ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ taw piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ le, a naˬ COVID htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve ยา favipiravir leh ฟ้าทะลายโจร chi teˇ geh taˇ pawˆ dawˬ k'oˆ ve law. Hk'aˬ ve dawˬ k'oˆ ve ceh dawˬ ceˇ. Tawˇ pa te k'o nawˬ ยา favipiravir g'a dawˬ k'o naˉ, ฟ้าทะลายโจร taˇ k'awꞈ dawˬ ceˇ le. Tcuhˬ yehˇ naˬ naˆ tsuhˇ tuˉ k'o dawˬ hpehꞈ awˬ mawˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le nawˬ hui leh awˬ naˆ tsuhˇ ยา favipiravir chi maˇ dawˬ ve law k'o ฟ้าทะลายโจร dawˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le. Naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o awˬ pfuhˇ ma chaw awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw kaꞈ loꞈ e ve law mehˍ, chi kaꞈ maˇ loꞈ e ve maˇ heˆ law mehˍ le, Omicron chi kaꞈ le. Oˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui leh maˇ shawˉ meuˉ law k'o viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ATK haˆ yuˬ tehˆ tehˆ g'a law k'o nawˬ hk'e le k'ai taˇ chehˇ a mehˍ le. A sheh teˇ hkui a piˍ oˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ k'awꞈ yehˇ k'ai chehˇ a law ceˇ k'oˆ ma, shehˆ nyi awˇ nyi hk'e te leh, shu k'awꞈ nyi la htaˇ gaˬ leh awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw biˇ-oˬ law ceˇ k'oˆ ve. Yawˇ k'ai yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a naˬ COVID chi g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yanˇ g'a ve chi awˇ nyi hk'e ceh teˇ g'aˇ lehˬ, shaˉ lehˬ ve kaꞈ cawˬ ve ceh mehˍ le. Oˇ hk'e ceh teˇ g'aˇ naˍ ve naˉ, maˇ k'awꞈ na la ve k'oˆ e ve. A piˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ naˍ g'a ve ceˇ k'oˆ ma, nyiˇ nyi shehˆ nyi, shehˆ nyi awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi a suh ve, awˇ nyi yoˬ. Awˇ nyi teˇ g'aˇ chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, a naˬ chi kaꞈ le maˇ haꞈ shaˉ g'a tehꞈ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ law k'o le, maˇ g'a naˬ jaˇ leh maˇ g'a suh ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ gaˬ laˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ haˆ juˆ htehꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ chaw mawˇ leh oˇ ve yawˇ a naˬ โรคประจำตัว kaꞈ cawˬ ve law le. Yawˇ awˬ to hk'aw kaꞈ a naˬ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ moˍ lo k'o a ciˉ vaˇ law k'oˆ ma. Yoˬ le. Yawˇ awˬ to yawˇ ceh kaꞈ le, yawˇ ve a naˬ pfuhˇ ve ceh kaꞈ g'aˇ hteꞈ behˇ daꞈ chehˇ awˬ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a, a naˬ k'awꞈ g'a htehꞈ a k'o le, yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'aˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon. A naˬ COVID maˇ peu-eˬ law le, eˬ le, eˬ le. Ok le, a naˬ COVID maˇ peu-eˬ, nawˬ maˇ nawˬ a laˇ k'o ngaˬ k'ai-oˬ ve mehˍ. COVID k'ai vuiˇ jaˇ law. Ok le, hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ hehˇ hk'aw lo ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Ceˇ hehˇ ve, ceˇ hehˇ chi yaꞈ nyi awˬ hk'e le, yaꞈ nyi awˬ hk'e PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 53 g'aˇ cawˬ ve law le. Ceˇ hehˇ ve awˬ hk'aw lo 52 g'aˇ ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o ceˇ hehˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo PCR tehˆ g'a ve 2826 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ ve kaꞈ 570 g'aˇ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Nyiˇ hinˉ hpaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ k'awꞈ k'oꞈ e-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o chaw suh maˇ cawˬ ve laiˉ nyi gaˬ le chi ve. Hk'e te leh awˬ hk'e ATK tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ceˇ hehˇ chi awˬ hk'e 1700 leh awˬ hk'e 88 g'aˇ cawˬ law ceˇ hehˇ le. Haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ moˍ, haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ 8256 g'aˇ maˇ oˬ ve chi chi teˇ hkui chi awˬ hk'e bon yehˬ awˬ suhˍ haꞈ shaˉ tcuh liꞈ hiˉ yehˬ hk'aw suh mehˆ leh oˇ hk'aˆ hk'aw le. Oˇ hk'e te haꞈ shaˉ tcuh chehˇ ve law le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ hk'e k'o, Htaiˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ law. Neˇ hui hk'a shuˍ le. Hk'e k'o, Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ law k'o bon yehˬ kaꞈ maˇ heˆ, bon yehˬ maˇ heˆ, oˇ ve hpaꞈ yehˬ le. Oˇ hk'e haꞈ shaˉ tcuh chehˇ la mehˍ le. A shu yawˇ hk'aˆ yawˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo le, ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo PCR tehˆ g'a teˇ moˍ hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ cawˬ ve teˇ hk'e nyi nyi sheˍ mehˍ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 22 g'aˇ tehˆ g'a ve law le. แม่แซม kaꞈ shehˆ g'aˇ, เวียงชัย teˇ g'aˇ, เชียงแสน 12 g'aˇ, เทิง hiˉ g'aˇ, พาน teˇ g'aˇ le, แม่เจ้า teˇ g'aˇ leh แม่ลาว nyiˇ g'aˇ leh hk'e เชียงคาน kaꞈ nyiˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve chaw k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 523 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ. แม่แซม awˬ 276 g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ kaꞈ 106 g'aˇ, อำเภอแม่เจ้า kaꞈ 147 g'aˇ, a hpuiˇ hpaˇ 89 g'aˇ, venˇ paˍ paˇ 99 g'aˇ, เวียงชัย 130 g'aˇ, แม่สรวย 52 g'aˇ, Ceˇ hkawˉ 115 g'aˇ, Ceˇ shehˉ 51 g'aˇ, เทิง 38 g'aˇ, เวียงแก่น 60 g'aˇ, แม่เล้า 34 g'aˇ, ป่าแดด 15 g'aˇ, พญาเม็งราย 1 g'aˇ, ขุนตาล 40 g'aˇ leh awˬ hk'e เวียงเชียงรุ้ง yaꞈ nyi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ a hpuiˇ hpehꞈ ve yoˬ le, ngaˬ hui Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo. Ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le hk'e k'o, จังหวัด Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด ATK tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le Ceˇ haiˇ ve เบอร์โทรศัพท์ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ ve le teˇ a hpuiˇ le le tehꞈ ve law le saꞈ chi hk'a bon le caˉ daꞈ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ piˇ leh le, a naˍ โควิด hpehꞈ hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve k'oˆ ve naˉ le, tehꞈ ve yoˬ le teˇ a hpuiˇ le le kaꞈ le. Awˬ hk'e le chi te law ponˬ laˇ โควิด awˬ lawn le, โควิด awˬ lawn ponˬ k'o, ponˬ laˇ, ponˬ k'o le teˇ lawn k'awꞈ k'ai yoˬ le. Ponˬ k'o naˍ manˇ htaꞈ k'oˍ nyi nyi shaˍ le saꞈ chi hk'a bon a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, saꞈ chi hk'a bon a nawˬ ve hpawˇ le teˇ liˇ ve hk'aˬ ma gaˬ ve ceˇ naˉ, teˇ liˇ ve awˬ hk'e 88 baꞈ 69 saˍ taˇ ceˇ mehˍ le. Le, naˍ baˆ de se awˬ naˉ le nawˬ hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o 30 baꞈ hpaˆ ceh ve naˉ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o naˍ manˇ เบนซิน law k'o ฮ่องกง hpawˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ ceˇ naˉ, 93 baꞈ le. 49 saˍ taˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ เบนซิน law k'o 46 baꞈ 76 saˍ taˇ hk'e chehˇ a law le. Hk'e te แก๊สโซฮอล์ teˇ moˍ law k'o 40 baꞈ hpaˆ naˉ le. Le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˍ manˇ hk'aˆ ve chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ hk'aˆ ve maˇ heˆ law le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇ miˬ kaꞈ le, naˍ manˇ chi awˬ hk'aˆ k'ai chehˇ ve law le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ manˇ hk'aˆ ve chi lehˬ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le saꞈ chi hk'a bon nawˬ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a nyi le. Aˬ miˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ ve le. Naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ ve chi awˬ chi teˇ hkui maꞈ lonˉ, maꞈ kuiˆ chehˇ ve le, maꞈ kuiˆ chehˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e maꞈ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ la k'o naˍ manˇ chi g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh hk'aˬ htaˇ jehˇ tuˬ ceˇ le. Luˇ shaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Ukraine mvuhˇmiˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ loꞈ la leh ca k'awꞈ ga la law k'o, chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ taˆ e tuˬ k'oˆ chehˇ ve law le. Teˇ barrel ve 300 dollar hk'e k'ai tuˬ chehˇ mehˍ teˇ kaꞈ 130 ceh teˇ ve le. 130 hpaˇ ve le. 130 hpaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ k'o hk'e 40 hpaˇ le. Hk'e k'o hk'e teˇ kaꞈ k'ai k'o 100 hk'e k'ai chehˇ la le awˬ kaˍ awˬ paw miˬ kaꞈ. Hk'e k'o nyi nyi sheˍ le saꞈ chi hk'a bon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ประธาน le กรรมการหอการค้าไทย yawˇ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ chi hk'e te yaꞈ daꞈ ve chi lehˬ le, yawˇ ve kaꞈ 300 pa ceh teˇ maˇ chehˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Nyi nyi k'o le hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve เศรษฐกิจ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve lehˬ saꞈ chi hk'a bon 73,000 laˬ hpaˆ hk'e le luˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 300 pa awˬ hk'aw lo ceh ve mehˍ. Tawˇ pa te leh mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve 600 pa hk'a gaˬ kaꞈ maˇ jehˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ ceˇ naˉ suh e tuˬ ve aꞈ. 146,000 laˬ baꞈ hk'e le k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ k'ai laˇ k'o, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ ca te laˇ law k'o lehˬ, 245,000 laˬ baꞈ hk'e k'ai tuˬ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ heuˆ la tuˬ ve naˉ. Le chi hk'e ma ma kaꞈ k'ai tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o naˍ manˇ le awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o saꞈ chi hk'a bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la ve le. Chi teˇ hkui รัฐบาล le naˍ manˇ ดีเซล teˇ moˍ htaꞈ law k'o รัฐบาล hpu yuˬ leh g'a ga chehˇ a ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ mawˇ e ga k'ai g'a tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ le. รัฐบาล awˬ hk'e hpu maˇ peuˬ ceh ceh ga k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ hpu maˇ cawˬ, shu mawˇ k'awꞈ tsuhˇ tsuhˇ leh k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Tsuhˇ leh ga chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˉ k'o รัฐบาล teˇ hk'aˇ k'awꞈ gu a ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu a ciˉ k'awꞈ ga laˇ tuˬ k'oˆ a law le. 1 baꞈ taˍ leh 1 baꞈ 50 saˍ taˍ naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ le hto maˍ laˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a lo peuˬ laˇ htaˇ k'awꞈ na laˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ na laˇ mawˬ le. Awˬ hkawˇ shaˉ maˇ ka ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi sa taˇ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. กระทรวงการคลัง hpawˇ le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ law mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ le 7 ha pa taˍ leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 7 ha pa te leh 8 ha pa ve awˬ kaˍ chi awˬ hk'aw lo ceˇ saꞈ chi hk'a bon. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le chaw aꞈ ceh tiˉ kaꞈ maˇ cuˇ law. Hk'aˬ hk'e g'a te ceˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ เทคโนโลยี yehˇ leh le ยืนยันตัวตน ve teˇ hpaˍ g'a ga te tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A te puiˉ k'o maˇ suhˍ na ve teˇ k'o le, oˇ hk'e te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve ยืนยันตัวตน ve chaw peuˬ laˇ htaˇ k'o chaw ceh tiˉ nyi leh g'aꞈ htawˆ keu k'o le, saˍ ca hkaˇ bon a. A ciˉ na e ve naˉ, a ciˉ na e ve. Yaꞈ hk'aˇ le, เทคโนโลยี awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la leh caˇ laˇ g'awˆ ve chi ve chaꞈ nyi ve awˬ lawn ga laˇ k'o a ciˉ vaiˇ k'oˆ ve naˉ le. Chaw teˇ yehˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ chaw a ciˉ vaiˇ ve le. Chi teˇ hkui chaꞈ maˇ te kaꞈ oˇ hk'e tiˉ te law ยืนยันตัวตน te laˇ k'o le, awˬ ha g'a htawꞈ keu chaw paˇ saˇ nyi, paˇ saˇ nyi k'o le, le, yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le taˇ dawˇ haˍ ceˇ. Maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le เทคโนโลยี kaꞈ chaw kaꞈ teˇ geh yehˇ leh te a laˇ k'o, hk'a dehꞈ yuˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ g'a kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca ลงทะเบียน la k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'a dehꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui saˍ ca hkaˇ bon เทคโนโลยีดิจิทัล le การใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI k'oˆ ve teˇ maˬ yuˬ leh yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. ยืนยันตัวตน leh คัดกรอง tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve chaw yonˍ g'a jaˇ ve ceˇ. Yonˍ g'a jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Yonˍ g'a jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o g'a yonˍ tiˉ yoˬ le. Le hk'e k'o, awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, teˇ pawˆ awˬ suhˉ caˇ laˇ g'a k'awꞈ keu tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ g'a caˇ chehˇ leh maˇ keu dawˇ k'o, suh e la tuˬ law le. Hk'e k'o sa taˇ hk'a lehˬ law na mehˍ le. 7 ha pa taˍ leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ ceˇ. Mvuhˇ jaˇ sheˍ nehˬ haˉ te te cawˇ nehˬ le. 10 ha pa k'o le g'a taˍ yehˇ k'ai tuˬ te a ve laˇ. Maˇ te le k'oˆ k'o, a cuˇ yaꞈ chaw 9 ha pa k'o งบประมาณ 2565 hk'awꞈ ve chaw peu-eˬ ve mehˍ. Hk'e k'o 2566 hk'awꞈ งบประมาณ chaw 10 ha pa taˍ ve le hk'awꞈ peu-eˬ ve a maˇ shawˍ le, kaˇ laˇ ha pa maˇ shawˍ mehˍ le. Hk'e k'o รัฐบาล ve งบประมาณ yehˇ ve chaw le, le 9 ha pa peu-eˬ ve le. Hk'e k'o 10 ha pa k'awꞈ suhˉ k'awꞈ taˍ ve. Hk'e k'o chaw baꞈ hk'oˆ co chi kaꞈ le, 10 ha pa le งบประมาณ awˬ suhˉ 2566 hk'awꞈ ve งบประมาณ yehˇ loꞈ e ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ le taˍ yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. Chi kaꞈ le dawˇ law ve awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ-oˆ le. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a lo shaˉ g'awˬ yiˍ jaˇ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. 1 ha pa ve 500 baꞈ mawˇ pa caˇ g'a tawˇ pa haˉ k'o yehˬ k'a hk'awꞈ naˉ, baꞈ hk'oˆ co shehˆ g'aˇ g'a laˇ k'o le, a lo shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ le, sa pehˍ teˇ hpaˍ a lo kuˉ e ve law. Hkehˇ a ve mehˍ chi maˇ hkehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Shu k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw รัฐบาล nyi haꞈ shaˉ la daꞈ jaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Naˬ ve gawˬ ve hpawˇ kaꞈ haꞈ shaˉ la daꞈ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ le, caˍ laˇ daꞈ k'oˆ leh le, laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw daꞈ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ miˬ ca shawˍ tehꞈ k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ hpawˇ chi chi hk'e le g'a maˇ cawˬ k'oˆ ve, Htaiˇ miˬ hk'e le maˇ g'a le. Haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ kaꞈ ga le saˍ ca hkaˇ bon a. Naˆ chiˇ hpfuhˇ ga laˇ. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve haˍ g'awˇ yaˇ ga ve, yaˇ ehˉ paw la ve haˍ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a hk'awꞈ ve kaꞈ, yaˇ ehˉ paw la ve kaꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ mehˍ le, 600 600 baꞈ le 1 ha pa ve, 1 ha pa ve 600 piˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 600 piˇ ve, 66 gaˬ chaw teˇ maˬ 600 piˇ ve, คนพิการ kaꞈ คนพิการ le, maˇ biˇ a ciˉ maˇ biˇ maˇ lawˬ ve chaw teˇ moˍ k'o htaˇ k'o hiˉ lawˬ g'a ve ceˇ k'o 1000 baꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ k'awꞈ daꞈ tuˬ ve a ngaˬ hui kanˉ te paˍ NGO teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e te k'o รัฐบาล kanˉ te paˍ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e เสนอ chehˇ ve le. Awˬ hk'aˇ gu leh awˬ hk'e เสนอ piˇ ve naˉ, nawˬ hui รัฐบาล awˬ suhˉ k'awꞈ taˆ la laˇ k'o, chaw mawˇ yaꞈ nyi k'o 59 hk'awꞈ leh 365 nyi shawˉ k'o 365 nyi 60 hk'awꞈ biˇ a law k'o, shawˉ hpeuꞈ law k'o awˬ hk'e nawˬ shawˉ awˬ hk'e yaꞈ puiˉ a zuhꞈ leh shawˉ k'o 60 hk'awꞈ gaˬ law k'o, 1 ha pa ve 2000 baꞈ 2000 baꞈ g'a tuˬ laˇ, 3000 baꞈ g'a tuˬ laˇ, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e laiˉ pawˆ เสนอ ve le. 16 hk'awꞈ kaꞈ gaˬ law laiˉ pawˆ chi teˇ maˇ heˆ le hk'e kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Hk'e kaꞈ teˇ hkui kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve le. 2000 3000 g'a tuˬ ve naˉ teˇ g'aˇ hk'e kaꞈ le saˍ ca hkaˇ bon a, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a nyi sheˍ ve yoˬ le. Chi ve a ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpu maˇ yehˇ le. Chi ngaˬ hui เสนอ meuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, tzuhˬ hawˇ g'a ve le. ภาษี laˇ. ภาษี a yehˇ ve, tzuhˬ hawˇ g'a ve, 1 ha ve a 1 baꞈ nuꞈ tawˆ a k'oˆ leh oˇ hk'e te เสนอ piˇ a ve le. ภาษี tzuhˬ hawˇ a ve maˇ k'oˆ, shu bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi awˬ hk'e oˇ ve htiˍ lehꞈ maꞈ hawˇ ve le. Hoꞈ e hawˇ ve chi kaꞈ g'a jaˇ le yawˇ hui. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ, chi ve teˇ maˬ ceh tiˉ yuˬ tawˆ a kaꞈ le. Piˇ lawˬ ve laˇ. Te g'a ve naˉ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ k'o hpu awˬ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ k'oˆ ve a, nyi ma htiˇ ve leh hpu chaw teˇ geh k'ai haꞈ k'oˆ law k'oˆ ma shaˍ ca gaˇ bvuhꞈ a le. Nawˬ hui shaˍ ve hk'e yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shu te leh maˇ daꞈ ve htaꞈ mawˬ k'o le ngaˬ hui le taˇ g'aꞈ te le. Yaꞈ hk'aˇ shu te ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve law k'o nyi leh hiˇ yuˬ leh g'aꞈ te hpehꞈ ve le. Maˇ daꞈ ve tehꞈ shaˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh te ve law k'o lehˬ ngaˬ hui lehˬ k'awꞈ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve shaˍ law k'o ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve le hk'aˬ e hpehꞈ k'ai tuˬ ve g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a yaꞈ shawˉ naꞈ chaw shiˍ hpu a cawˇ k'awꞈ yawˇ la law k'oˆ ma. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shi chi g'aˇ hteꞈ taˆ e mehˍ le. Teˇ nyi ve teˇ hinˉ kaꞈ taˆ e ve mehˍ. G'aˇ hteꞈ taˆ e ve yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, 500 baꞈ yawˇ yaꞈ la ve, teˇ baꞈ ve a mehˍ le, teˇ baꞈ ve a le. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, sehˆ muiˬ nyiˇ hinˉ hk'e gaˬ ve aˉ nyi le. Yaꞈ nyi awˬ 500 yawˇ la k'o sehˆ muiˬ teˇ hinˉ 500 hpaˆ hk'e cawˬ heˆ ve naˉ. Shi teˇ tawˆ hpaˍ hpehꞈ gaˇ ca k'oˆ yehˬ le. A lo a ma ma kaꞈ hk'aˆ le. Vaꞈ shaˍ kaꞈ maˇ hk'aˆ ve mehˍ, ca vuiˬ ca k'o teˇ kiˉ lo teˇ ha k'awˇ chi mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon a shawˉ ca vuiˬ a oˬ. Chi teˇ hkui a ciˉ hkeh la ve yoˬ. Le, hk'e kaꞈ hk'aˆ k'oˆ yehˬ teˇ ha k'awˇ chi chi ve aˬ, peuˬ laˇ htaˇ k'o teˇ ha ngaˇ chi teˇ ha hkawꞈ chi law k'o le, hk'aˆ awˬ dawˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ ve awˬ yanˇ chaw k'awꞈ te k'ai te laˬ leh teˇ ha k'awˇ chi ve chaw pawˇ la oˬ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui awˬ pon maˇ pawˇ tehꞈ yoˬ le. Naˍ manˇ g'aꞈ hk'aˆ jaˇ ve law suhˉ htaˇ ca shawˍ k'o, naˍ dawˇ nyi suhˉ htaˇ k'o naˍ manˇ 28 baꞈ ve aˬ. Teˇ hkui 29 baꞈ 30 baꞈ hpaˇ ve law ngaˬ hui jaˇ k'o. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve shaˍ ca hkaˇ bon, kanˉ te kanˉ te leh g'a laˇ ve hpu g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ law k'o te te k'o, a naˍ hk'oˆ ve tehˆ tuˬ ve ATK teˇ g'aˇ vuiˬ tehˆ peuˬ sheˍ oˬ ceˇ. Kanˉ ca te g'a maˇ tehˆ k'o shu maˇ k'awꞈ te laˇ le. Aˉ hk'aw g'a peuˬ jaˇ mehˍ ngaˬ hui yehˬ g'a lo. Yaˇ liꞈ henˇ ve suhˉ peuˬ teˇ nyi k'o g'a tehˆ ve, teˇ suhˉ teˇ pawˆ le. Nawˬ kaꞈ g'a k'awꞈ tehˆ ve le. Hk'e dawˇ nyi le, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ te laˇ law k'o, teˇ maˍ ve chaw hkawꞈ chi suhˍ chi baꞈ ve mehˍ le. Shaˍ ca hkaˇ bon a, te te k'o kanˉ te g'a ve g'aˇ hpfuhˇ chaw le caˇ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Teˇ nyi ve a le g'aˇ hpfuhˇ 300 baꞈ taˍ ve chaw, naˍ manˇ keu a, ATK a naˍ hk'oˆ ve tehˆ tuˬ vuiˬ a k'o, mawꞈ k'aw a keu a tuˬ ve maˇ luˇ ceˇ k'oˆ ma. Te te k'o jeˬ kaꞈ k'awꞈ shehˍ maˇ g'a oˬ ceˇ. Maˇ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le maˇ g'a maˇ le yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve hpawˇ g'a yehˇ kuiˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Kanˉ g'aˇ hteꞈ te k'o g'aˇ hteꞈ le. Kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh g'a caˇ hpehꞈ sha la hk'aˇ maˇ mawˬ ceˇ. Kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh g'a ve hpu chaw le naˍ manˇ awˬ pon leh awˬ ATK awˬ pon teˇ k'ai peuˬ law ceˇ. Hk'e te leh, chi hk'e ceh ceh tehꞈ k'o hk'e nawˉ hko te caˇ yehˬ k'oˆ yehˬ, iˉ shiˍ miˬ hk'a leh te hko te taˍ leh, caˬ hk'a caˬ hk'a ceh vuiˬ taˍ leh hk'e te caˇ te caˇ leh cawˇ faˆ ngaˆ bawˆ caˇ ceh teˇ ve heh puiˉ hk'awꞈ le. Shaˍ ca hkaˇ bon a, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mehˍ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'o maˇ shiˍ law le hk'e k'o, app เป๋าตัง awˬ hk'aw lo ATK nyiˇ maˬ free piˇ laˇ g'a ve law mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ le, uˉ awˬ hk'aw cawˬ law k'oˆ ma nawˬ paˇ awˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ tcuhˉ nyi jaˇ ve nawˬ ca pai hpehꞈ ve. Hk'e k'o shawˉ k'o ngaˬ kaꞈ ca pai tuˬ dawˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ nawˬ kaꞈ nyiˇ maˬ, nyiˇ maˬ g'a k'o hkehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ maˬ ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ teˇ maˬ ca vuiˬ k'o chi ngaˬ yehˇ chi gaˬ ve, ngaˬ yehˇ chi meuˬ hk'e lo 70 baꞈ hpaˆ law. Hk'e k'o nyiˇ maˬ g'a law k'o hk'e nyiˇ g'aˇ awˬ pon g'a oˬ naˉ le. A lo ATK hk'aˬ hk'e kaꞈ ATK tehˆ heꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma le maˇ heˆ k'o maˇ loꞈ laˇ tcuh. Maˇ tehˆ kaꞈ shu geh maˇ g'a loꞈ e naˉ le. Kanˉ te ve kaꞈ teˇ shiˉ teˇ shiˉ g'a tehˆ chehˇ ve le. Oˇ hk'e k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ app เป๋าตัง naˉ le oˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ hpehꞈ ve ceˇ maˇ heˆ leh kaꞈ nawˬ hui leh กลุ่มเสี่ยง hpehꞈ ve law k'o le, สถานีอนามัย maˇ k'oˆ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล awˬ hk'aw lo le ca lawˬ e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. K'oˆ piˇ a law k'o ngaˬ hui hk'aw k'oˆ teˇ k'o oˇ ve อสม teˇ g'uiˬ le สถานีอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล chi teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ hk'e ca tehˆ piˇ chehˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˇ awˬ leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ ca k'ehˉ leh awˬ hk'e ca naˬ ca gawˬ chi hk'e cawˬ k'oˆ piˇ k'o shu kaꞈ ca tehˆ la chehˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e le ngaˬ hui ve app เป๋าตัง le ngaˬ hui โทรศัพท์ hk'aw te keu a ve naˉ peuˬ laˬ htaˇ k'o awˬ hk'e คนละครึ่ง yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ a hk'e le ca yuˬ g'a law le ca tehˆ oˇ ve yawˇ ve naˆ tsuhˇ shaiˍ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw bvuhꞈ ve cawˬ law ma chi ve a pawˆ ve le โครงการ chi a pawˆ ve hk'e k'o, chi ve yuˬ leh hk'e maˍ piˇ law k'o nawˬ ca สแกน yuˬ k'o nyiˇ maˬ g'a law le. Eˬ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ca yuˬ a law le, ngaˬ kaꞈ shawˉ pawˍ k'o ca yuˬ tuˬ dawˇ a ve yoˬ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ pui sheˍ oˬ mehˍ. Laꞈ k'aˉ g'a ciˉ k'awꞈ naˍ paˇ le, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ ca juˆ leh shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ juˆ keu piˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ htaˇ teˇ chi teˇ naˍ liꞈ hk'e juˇ a ve aˉ ma. Oˇ hk'e htaˇ maˇ naˬ heˆ. Maˇ naˬ, chi teˇ hkui gaˬ leh laꞈ g'awˇ naˬ laˇ ve laˇ. Chi hk'e te leh tcuhˉ jawˬ a paˆ le. Oˇ ve te le, nawˬ Moderna juˇ k'oˆ piˇ kaꞈ Pfizer juˇ a lawˬ le yoˬ le. Moderna juˇ k'o laiˉ g'aˇ k'o naˬ jaˇ tiˉ k'oˆ laˇ leh le. Naˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ shawˉ Pfizer teˇ g'uꞈ ca k'awꞈ juˇ a ve shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˇ. Nawˬ mawˇ ma yaˇ miˇ haˉ ehˉ Pfizer juˇ a leh k'oˆ eˬ g'a k'oˆ piˇ sheˍ k'oˆ ve le. Chi maˇ naˬ dawˇ leh chi juˇ a te ve naˉ nyi hk'e te leh a, juˇ keu kaꞈ maˇ naˬ ve yoˬ naˉ, chi kaꞈ maˇ juˇ laˇ law k'awꞈ dawˇ a ve le. Chi teˇ hkui gaˬ leh naˬ paˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca k'awꞈ juˇ e sheˍ le. Nyiˇ g'uꞈ juˇ peuˬ ve chaw kaꞈ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ ca k'awꞈ juˇ e sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o teˇ nyi le le kaꞈ juˇ laˇ chehˇ ve nyiˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ kaꞈ lehˬ le Central Airport le nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ le. Ngaˬ kaꞈ Central Airport, Central Airport chi hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ kaꞈ hpaw ve law k'o teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ leh awˬ baˬ teˇ mui juˇ a ve. Oˇ hawˉ g'a loꞈ e ve le kaˇ dehꞈ tuˬ hawˉ. Saiˍ hpaw ve chaw 11 naˍ riˍ hpaw ve. Yaꞈ hk'aˇ chi naˆ tsuhˇ juˇ laˇ ve chaw hiˉ naˍ riˍ htaˇ kaꞈ hpaw ve law le. Mawˇ hawˉ oˇ kaˇ dehꞈ kuiˬ awˬ le, miˬ k'oˍ hawˉ kaˇ g'a loꞈ e leh oˇ nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ te leh kaˇ dehꞈ k'o yehˬ miˉ hpeꞈ juˇ loꞈ e k'o le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh cawˬ ve law nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ mehˍ chehˇ law k'o le, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ, teˇ g'uꞈ juˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ, nyiˇ g'uꞈ juˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ, shehˆ g'uꞈ juˇ gaˇ ve cawˬ la le yawˇ. Yawˇ hpaw ve law hk'e k'o oˇ g'uꞈ kaꞈ juˇ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ shawˉ teˇ k'o ngaˬ hk'e htaˇ teˇ k'o nyi shehˆ g'uꞈ ceh tiˉ cawˬ mawˬ le. Hk'e te leh nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve, naˆ tsuhˇ chi maˇ k'awꞈ juˇ a k'o hk'e k'awꞈ naˬ ve le. Hk'e k'o a naˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la ve. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ k'awꞈ teˇ hkui naˆ tsuhˇ maˇ juˇ a k'o k'awꞈ naˬ jaˇ la ve kaꞈ hkiˉ leh ngaˬ kaꞈ yaꞈ shawˉ k'awꞈ juˇ a k'o yaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ juˇ laˇ leh hk'e le k'awꞈ te a ceˇ hkui gaˬ leh laꞈ hk'aˇ kaꞈ sha na naˍ law le. Tcuhˇ muiˬ muiˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e a sheh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ kaꞈ naˉ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ oˇ nawˬ k'oˆ vuiˇ jaˇ leh luˇ oˬ mehˍ. Suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpiˇ le. Chi kaꞈ hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ juˇ ve le hk'e te leh shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ mehˍ le. Hk'e k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ le. Teˇ nyi le le juˇ laˇ chehˇ ve le. Suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpiˇ le chi nyiˇ kaꞈ awˬ ti lonˉ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le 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 hpaw leh juˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o teˇ kaꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ ca juˇ la hpehꞈ ve law le. Ca juˇ la hpehꞈ ve hk'aˬ chehˇ a ceˇ hawˇ chehˇ a kaꞈ le ceˇ maˬ laˬ k'o le. Laˬ cawˇ law k'o ca juˇ la hk'e yawˇ leuˆ tcuh laˇ ve law le laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Astra, ngaˬ Astra nyiˇ g'uꞈ juˇ a leh teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˇ a hpehꞈ leh k'oˆ piˇ leh, hpehꞈ teˇ k'o hpehꞈ a yaꞈ hk'aˇ maˇ ve shu maˇ juˇ mawˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ le hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e k'o Pfizer juˇ a k'oˆ piˇ k'oˆ ma hk'e te leh. Ngaˬ k'oˆ piˇ nawˬ Moderna juˇ k'oˆ piˇ ve le. เอกสาร maˇ yuˬ k'ai le ceˇ, บัตรประชาชน teˇ maˬ tiˉ loˍ ve mehˍ le. บัตรประชาชน teˇ maˬ yuˬ k'ai leh hk'e chi nawˬ ve โทรศัพท์ le oˇ ve หมอพร้อม keu a ve oˇ ve g'a maˍ piˇ law mehˆ k'o hk'e yawˇ nawˬ awˬ leh meuˇ teˇ g'uꞈ hk'aˬ htaˇ juˇ a ve maˇ suhˍ leh le. Hk'e k'o nawˬ k'ai leh hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ suhˍ laˬ piˇ mawˬ le a nyi. Oˇ ve kaꞈ hpehꞈ oˬ, nyiˇ g'uꞈ juˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o oˇ ve liꞈ maꞈ piˇ laˇ ve cawˬ liꞈ k'oˆ le, oˇ ve yuˬ maˍ piˇ kaꞈ hpehꞈ oˬ le, หมอพร้อม maˇ te puiˉ ve teˇ moˍ law k'o le. Hk'e หมอพร้อม maˇ te puiˉ law k'o shu nyiˇ g'uꞈ juˇ a ve naˆ tsuhˇ lehˬ maꞈ tawˆ laˇ ve le, passport naˉ, passport hpehꞈ ve le. Oˇ ve yuˬ ve laˇ leh hk'e nawˬ ve บัตรประชาชน g'a yuˬ k'ai leh บัตรประชาชน g'a maˍ piˇ law le yoˬ le. Oˇ hk'e ceh ve yoˬ le. Chi ma ma maˇ loˍ le. ทะเบียนบ้าน maˇ loˍ, ใบเกิด maˇ loˍ le. Oˇ hk'e ceh ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bvuhꞈ a ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve comment la ve le, g'aw nyi sheˍ le. Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ di la maˇ heˆ le. Nawˬ maˇ g'aw piˇ a te ve leh mehˍ le. Oˇ นพดล Chu Pawꞈ k'oˆ leh มาเป็นคนแรกครับผม ceˇ le yoˬ. Awˬ lawn te g'a laˬ ve chi mehˍ le. Ehˉ caweh kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu laˇ law le. Awˬ ha daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. นพดล k'oˆ leh kaˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh chaw YouTube hpawˇ g'aw laˇ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ tcuhˉ g'a chehˇ laˇ shaˍ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daniel Ward k'oˆ leh hk'e Daniel Ward k'oˆ na hk'aˬ hk'e k'oˆ na maˇ suh le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw k'awꞈ mawˬ daꞈ, k'awꞈ mawˬ daꞈ awˬ mehˍ ceˇ yoˬ le. Yaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ le. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ law k'o hk'e k'o ngaˬ hui awˬ kaꞈ nu ve bon yaˇ shiˉ yaˇ mehˆ law k'o kaꞈ awˬ bon htaꞈ pa taw g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ dawˇ maˇ k'oˆ le, hpu siꞈ maˇ k'oˆ naˉ, hko vehꞈ kaꞈ teˇ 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 feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, ngaˬ e kaꞈ yawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Maw tawˉ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ce le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ngaˬ e chaw hk'e fan club naˍ baꞈ te yoˬ le teˇ haˉ le le. Yawˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te puiˉ mehˍ teˇ hkui le ธรรมดา mehˍ. A suhˉ teˇ nyi k'o awˬ hk'e pehˇ suhˍ kaꞈ ca te maˍ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'awꞈ nyi jaˇ law a pi pehˇ suhˍ kaꞈ maˇ g'a te caˇ ve k'oˆ le, te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh. OK, โบเนด้า k'oˆ leh ทำไมข้อความไม่เข้าใจใน YouTube เลย วะ hk'e k'oˆ gaˇ leh na le. คืนนี้มีคนดูทาง YouTube 586 คน ce awˬ bon jaˇ le g'a chehˇ laˇ ve. Hk'e k'o hk'e, me maˇ k'oˆ ce, MN teˇ g'uiˬ le, awˬ ha feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon ve yoˬ le. I kaꞈ le, hk'e k'o Laˇ huˍ ma awˉ poˇ le k'oˆ leh, saˍ laꞈ ma oˬ ce le. OK le, awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le le. YouTube hpawˇ lo loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve chaw hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui geh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le กดไลค์ กดแชร์ hk'a leh te laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ chi nyi nyi ve aˬ, ngaˇ ha kawˬ ha hk'e nyi a ve kaꞈ กดไลค์ te laˇ ve chi awˬ hk'e hiˉ chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law, teˇ ha g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh naˍ กดไลค์ kaꞈ maˇ te puiˉ leh naˍ le chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o taˇ leuˇ piˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh co lo ehˉ awˬ ha kaꞈ hk'a leh nyi a mehˍ le. Hk'e k'o เพจ Facebook hpawˇ ve k'awꞈ nyi a haˍ le. Te bvuhꞈ feu laˇ ve saˍ laꞈ ma oˬ, ca law baꞈ sehˉ gu Aˬ, vaˆ si juˆ leh naˍ ve k'oˆ ve ce le. Teˇ hpaˍ k'o naˍ ve kaꞈ k'oˆ mawˬ le, teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha la ve kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ to maˇ shu daꞈ lawˬ le. Hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o, Pfizer nyiˇ hk'e juˇ a ve awˬ hk'aˬ nyiˇ ha pa hkanˍ ve le ce. Nyiˇ hk'e juˇ a ve kaꞈ le chi teˇ hkui k'o shehˆ ha pa biˇ a laˇ k'o juˇ la teˇ k'o chehˇ mawˬ le. Awˬ laˬ htaˇ k'o hkawꞈ ha pa k'oˆ leh chi teˇ hkui awˬ hk'e shehˆ ha pa kaꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Le, hk'e k'o saˍ laꞈ ma oˬ, ceˇ haiˇ awˬ maˇ cawˬ laˇ ce, ceˇ haiˇ hpawˇ cawˬ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ juˇ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui g'a nyi nyi ve le ceˇ haiˇ k'o ceˇ haiˇ awˬ naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ hk'aˬ le naˍ, awˇ g'uꞈ kaꞈ juˇ oˬ ceˇ le. Awˬ viˉ ma awˬ maw raˆ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ moˍ mawˇ geh teˇ geh juˇ a ve teˇ moˍ law k'o awˇ g'uꞈ juˇ oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ kaꞈ le awˇ g'uꞈ le. Le, baꞈ ceh yuˬ k'ai le. Chi hk'aw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ haˍ ve yoˬ le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ geh k'o maˇ ca tehˆ la mawˬ ceˇ le g'a k'oˆ piˇ ve le. Ceˇ haiˇ awˬ k'o awˇ chi k'awˇ baꞈ ceh vuiˬ a ve ceˇ ATK awˇ pawˆ a nyi awˇ chi k'awˇ baꞈ law k'o lehˬ le ngaˬ hui geh a yoˬ ve kaꞈ suhˍ chi baꞈ maˇ heˆ kaꞈ hkawꞈ chi ngaˇ baꞈ hk'e g'a vuiˬ chehˇ a k'oˆ ma le. Le, le. Naꞈ uˉ hkawˇ daꞈ jaˇ ceˇ, FC จากเชียงรายครับ ceˇ le awˬ bon jaˇ le. Na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. A lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, nyi ve chaw yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ suhˍ chi suhˍ chehˇ law le. Hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve law k'o teˇ hinˉ shehˆ ha le. Hk'e te leh awˬ laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ le nyi ma suhˍ ehˉ piˇ taˆ laˇ ve k'o k'awˇ ha leh shehˆ chi hiˉ g'aˇ law le awˬ bon jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ, Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ve yehˬ k'a chi awˬ chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ ve a shawˉ ngaˬ k'awꞈ nyi nyi leh, nyiˇ meunˍ hk'oꞈ hiˉ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi teˇ hkui taˆ la vaˇ law mehˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ k'o hk'e maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a tuˬ ve le. Nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ กดไลค์ กดแชร์ te piˇ a le. Yaꞈ hk'aˇ nyi paˍ teˇ k'o, ngaˬ dawˇ k'o hk'e maˇ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ maˇ k'awꞈ te puiˉ leh le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpaw maˍ piˇ naˉ ne awˬ bon g'a ve nawˬ hui g'a chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi a sheh teˇ hkui teˇ hpaˍ law k'o hk'e Covid hpehꞈ leh awˬ kaꞈ to chehˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ a ciˉ feu laˇ tehꞈ k'oˆ ve a teˇ hkui ngaˬ ve le ngaˬ ve Messenger awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, aˬ mvuhˬ shawˉ maˇ heˆ k'o hpaꞈ nyi le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e shiˉ nyi htaˇ taˇ laˇ k'o awˬ hk'e mawˇ hteˇ a leh awˬ hk'e k'awꞈ feu laˇ. Chi teˇ hkui kanˉ te ve awˬ yanˇ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ taˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ k'o k'awꞈ naˬ chehˇ leh le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ law le. Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ Ngaˬ e a poˍ hk'ai a ve ngaˬ e yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, g'a ga nyi leh g'a ga chehˇ laˇ ve a lo, teˇ hkui hkui law k'o le sehˆ ha g'aˇ hpaˆ kaꞈ g'a ga chehˇ a laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi awˬ ve kaꞈ nyiˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ lawn le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ caˉ leh ngaˬ e a kaꞈ le yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tcuh k'ai tuˬ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ naˬ uˉ te puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ a lo nawˬ e cheuˬ jaˇ law k'oˆ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ e htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Teˇ pawˆ k'o hk'e awˬ e yaˇ nyi a chaw mui tcuh la cawˇ le. Ngaˬ awˬ baˬ chehˇ leh mui na taˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ Laˇ hu yaˇ chi laiˉ nyi gaˬ law le yawˇ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve hk'e te leh ngaˬ maˇ g'a g'aw piˇ nawˇ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ mawˬ leh, Laˇ huˍ ma ceh te a k'oˆ mi yawˇ meh a Laˇ huˍ ma ceh hk'e te leh yawˇ hk'e yawˇ viˉ nyi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ ca gaˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ ciˇ g'aw laˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ chaw teˇ g'aˇ g'aꞈ ca gaˇ ve ceˇ haiˇ meh laˇ hk'aˆ awꞈ chehˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ meh Caˬ uiˍ meh ve, ngaˬ awˬ hk'e yawˇ awˬ nyi paˍ Caˬ co yoˬ. Muiˇ pawꞈ haw k'awꞈ, muiˇ pawꞈ haw kaw law shu awꞈ chehˇ ve ceˇ. Muiˇ pawꞈ haw kaw law, muiˇ pawꞈ haw kaw law shu awꞈ chehˇ ve, a ciˉ k'oˆ piˇ a ceˇ. Caˬ uiˍ g'aꞈ ca chehˇ ve law le. Caˬ uiˍ nawˬ nyi paˍ Caˬ co le. Yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le nawˬ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ law k'o hk'e, g'a kaˇ law k'o hk'e, 0967219276 le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ le. 0967219276 le Laˇ huˍ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ. Toꞈ nyaˆ k'awˇ hkawꞈ suhˍ nyiˇ teˇ k'awˇ nyiˇ suhˍ hkawꞈ hkawꞈ le. Cawˬ a sheˍ k'o, hpfuhˇ a ciˉ te laˇ ceˇ awˬ bon jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ ca awˬ bon jaˇ k'oˆ ve law le. Caˬ uiˍ ve awˬ pa awˬ e k'o, Caˬ hpuiˇ leh na nuˇ meh ve ceˇ mehˍ le. Caˬ uiˍ ve awˬ pa awˬ e Caˬ hpuiˇ leh na nuˇ meh ve. Caˬ uiˍ yawˇ hpu maˇ yehˇ k'o kaꞈ, awˬ yanˇ teˇ g'uiˬ cawˬ ve hehˉ muiˇ pawꞈ na awˬ mawꞈ sha, yawˇ hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ maˇ keu laˇ le. Mawꞈ sha kaw law shu k'oˆ a ve law le. Mawꞈ sha kaw law shu hk'aˆ awˬ chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Mawꞈ sha kaw law shu k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Muiˇ pawꞈ hpawˇ k'oˆ ve muiˇ pawꞈ. Hk'e k'o hk'e, Caˬ uiˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ law k'o kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, Caˬ uiˍ g'a kaˇ law k'o kaꞈ, nawˬ nyi paˍ le, nawˬ nyi paˍ Caˬ co htaꞈ ciˉ k'awꞈ te k'awꞈ laˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Peuˬ shiˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceˇ le yoˬ. Teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ, teˇ g'aˇ te comment le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ nyi g'aˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceˇ le yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ.